Bon nochi, pueblo di Dios. Spiritu Santu bendishoná boso tur den nòmber di nos Kristu Hesus. Amèn. Nos ta akinan ya kla pa hasi nos promé orashon di e mardugá di orashon, e promé orashon 12 ora di anochi. Nos ta aki na nos Iglesia Universal na Boneiru pa hasi e mardugá di orashon. 12 ora di anochi awor, promé orashon, despues 3 ora di mardugá i despues mitar di 6 ora di mainta. I ayanan riba e altar ta e petishonnan di henter e pueblo di Iglesia Universal ku ta lucha tur dia, ku ta lucha tur siman pa bensé e obranan di diabel i nan ta buska e liberashon. Pasobra nos ta bai buska den Dios awe un kontesta i yudansa tambe. Pasobra Beibel aki ta para skirbí e buki di e profeta Jeremias, kapítulo 32, laga mi wak akinan, kapítulo 32 di Jeremias, versíkulo 17. Ai, Señor Dios, ai, Señor Dios, mira, ta abo a traha e shelunan i e tera pa medio di bo gran poder i pa medio di bo brasa ekstendí. Nada ta muchu difísil pa bo. Esaki ta e sekreto, nada ta muchu difísil pa bo. Un Dios ku a traha e shelunan, e tera, i tin su brasanan stendí pa nos, e no por hasi un milager sosodé den bo matrimonio, den bo famia, den bo kurpa, bo ku ta luchando kontra un malesa. Dios, e Dios aki, e no por hasi un milager sosodé na bo bida òf tin algu muchu difísil pa Dios? No, absolutamente ku no. Anto nos ta bai pasa henter e mardugá aki den orashon pa Dios hasi e imposibel sosodé den bo bida i den nos bida. Amén. Awor ta 2 minüt pasá di 12 ora di anochi. Mi ta bai subi ayanan pa nos hasi nos promé orashon, e orashon di mardugá. Aki bo por mira e petishonnan riba e altar. I kada pueblo, kada hende ta pidi Dios liberashon, yudansa, i nos ta awor aki pa hasi nos orashon. Amèn. O Dios i Tata, nos ta buska den Dios, Kreadó di shelunan i tera, un kontesta, mi Señor. Pasobra nos ta bai kuminsá nos mardugá di orashon. Den nos kurason nos ta kere, mi Tata. Señor, a duna nos, mi Señor, un mishon. Señor, a duna nos outoridat pa nos ta aki na Boneiru komo saserdotenan, Señor. I klamor, mi Tata, ku mi ta, mi Señor, hisa na bo, awe anochi, mi Señor, ta pidi bo, mi Señor, yudansa. Mi te, mi Tata, pueblo di Iglesia Universal, aki na Boneiru, ku ta lucha tur dia, mi Señor, kontra e obranan di diabel. Esnan ku ta buska liberashon. Esnan, mi Tata, ku no ke mas biba den un bida di doló i sufrimentu, mi Señor. Esnan ku ta lucha ku, mi Señor, matrimonio, ku tin su pareha den visio di droga, di marihuana, ku tin e hòmber pèrdí den visio i muhé tambe. Esnan ku ta sufri den su matrimonio, maltratonan físiko, sikológiko, maltratonan di palabra. Esnan ku tin famia na suela. Esnan, mi Tata, ku ta karga un maldishon. Bin yuda nan, Señor. Ekstendé bo brasa, mi Señor, pa yuda bo pueblo, pa yuda, mi Señor, e pueblo di di Iglesia Universal aki na Boneiru i rònt mundu, mi Señor, esnan ku ta lucha kontra un kanser, un tumor, un problema na su kurpa ku no ke bai, nan ku ta den e tratamentu ku remedi, ku dòkter, bin juda mi Señor, bo pueblo. Nos ta konfia den e Dios di Beibel, e Dios ku a krea e shelu i tera. Por awor, mi Señor, hasi un milager sosodé den kada bida, den kada persona. Hasi e prinsipadonan den e isla aki kai awor, Señor. Basha abou e trono di diabel, basha abou tur e trampanan di diabel, mi Señor, riba e isla aki. E demoño di temor, e demoño ku ta pone miedu den e kurason di hende, hende ku miedu di coronavirus, ku miedu di pandemia aki, hende ku miedu di sufrimentu, Señor. Oh, mi Señor, hasi spiritu di miedu sali for di Boneiru. Sali spiritu malu, sali spiritu di malesa, sali for di akinan, coronavirus, sea mará, sea reprendí awor, poder di Dios ta reprendé e obra di diabel, manda angelnan fuerte, Señor, angelnan ku espada di kandela pa kuminsá deshasí e obra di diabel, sali for di akinan, Satanás, sali for di e famianan, sali for di e kurpa di e pueblo di Dios awor, sali awor, Spiritu maligno, den nomber di Cristo Jesus, trece contesta, Señor, judansa pa hopi hende awor, mama cu ta exclama na Bo den favor di su yunan. Oh, mi Señor, mi ta presenta Bo dilanti e prome oracion di e marduga di oracion aki, Señor. E Señor a manda mi akinan y a cada un di nos, pastor na Boneiru, Pa mi tata ta e saserdote di Boneiru, i komo pastor i komo homber di Dios ku Señor a mi tata a hasi nos bira homber di Dios, mi ta deklará sanidat, mi ta deklará liberashon, mi ta deklará e porta ku ta será habrí, Señor. Juda e obreronan di Iglesia Universal, yuda e grupo hoven di Iglesia Universal, Grupo Caleb, disipelnan, si ta pasando algun momento dificil, yuda bo pueblo. Cada hende cu ta pone plan di pia aki den, Señor, cu e no ta mitad ta hala tras, diadomingo, diarazon, diabierna di liberacion, e pueblo cu tabata aki awe, Señor, dialuna, ah, mi Tata, trece victoria. Cada peticion aki, Señor, cada peticion aki, trece victoria, trece contesta, mi Señor, trece respuesta, mi Tata. Mi ke, Señor, jama Bo danki, pasobra mi ta kere cu nos oracion, e prome oracion di marduga, a yega na Bo. Drama bendishon, mi Señor, drama victoria riba e pueblo di Iglesia Universal aki na Boneiru. Pero mi Tata, na unda tin un pueblo den oracion, sea católico, sea cristian, sea di otro religion, di otro iglesia tambe por ricibi bendishon. Aki, Señor, nos lo ta henter e marduga di exclamacion. Mi ta, mi Señor, determiná vitória, mi tin sigur ku e shelu ta habrí pa skuchá nos. Den nomber di Tata, Yiu i Spiritu Santu. Amén i amén. Amén. Sea bendishoná. For di e altar di nos iglesia nos ta deklará bendishon pa bo i bo famia. Amén. Ta e promé orashon di nos mardugá di orashon, pa Dios duna nos forsa ku nos ta akinan den orashon na bo fabor. Amén. Dios bendishoná bo. Tres ora di mardugá nos ta bin bèk pa nos sigui nos orashon i despues mitar di seis ora di mainta. Amén. Kada petishon aki riba e altar, mi tin sigur ku Dios ta bai trese kontesta. Viktoria pa bo i henter bo famia.